Joto no lamchoksa wo baini YouTube channel dei khe ye bo screen wo bo soi yagmo Bangla bai, kau uaingsa bai khe soi yagmo boro nang nuhmai ou. Bo khe keha thui rimungma se, abo thui rimungma khe Ram Thakur College hing yag ou, aboro wo blood donation camp khe khelai ou, college ni snungnai rao. Akhe tre khaha khe chung nuhphi mai ou bo ni loge loge wo. Aro wo khe tini yo college ni snungnai bai snungnai se bulai phi ye chomotkar ongphi ye tong ou. Kha khe bo COVID-19 ni uana bai khe COVID-19 no naisao ye brouh no surao no nangmo ni khe ye, snungnai rao college ni student rao bodei khe blood donation khelai ye tong thing rao wo. Kha khe ba le Teliamura college wo le bulai khaohphi ye tongphi mi se bo screen wo nang je uaingsa kau pore mai nai, Bangla pore mai nai nang pore nai mai ou, boro kongkhruh wo semo tong ou Ram Thakur College, Roktodan Sibir hing ye. Akhe Teliamura College Satro Songhorsho ek ahoto hing ye soi di ong boro wo satro satro keha ongmo, bulai thing yo keha le deraha hing ye soi di ongmo tong ou, nang joto bo screen bo khe ye video naimo ni loge wo nuhmaimo khakchang ha.